Tongma twima se sal baro, phiya lukurok Tripura Mothani bana romlaimani sal bad koro liya. Omo hai kheno 9 Halhalini khoroksa takhuk sal gwdwkma jora yago khaui Bharatiya Janata Party ni wngwi samung tangwi tongmani, phiya bini bwkha bisingo kha khom khom ma tongyani bagwino Bharatiya Janata Party ni wngwi samung tangwi tongphano bising bisingo bubagra nono mokolo sampli kwlaimani. O takhuk Prosenjit Bharatiya Janata Party o tongwi mungsa samung chukliya. Bubagrani naharmung tei uansukmungno hamjagwino paithago Bharatiya Janata Party no yakarwi tini Tipra Mothani bana romphaikha o takhuk Prosenjit. Tini BJP yakarwi phainano chwng khabai khukbai lamsogo. Bubagra ke! Bubagra ke! BJP khlaimani 2014 ni simi khlaio. 2014 ni simi khlaiwi, tarpore 2018 o hwnkhe BJP government bo tubukha, aboni yagoro turuk turuk khai samung chengkha, phiyaba samung chengmani yagoro ano daityo bo rijakha, phiyaba aboni bisingo bo katar katar kubuni party ni borok rok yakarwi phaio, phaimani yagoro amo haino chwng kwcham tongnai rokno borok turuk turuk nornani chengkha, hwnkhe aphuru ni simino chwngbo tamhnani bwkha belaino kosto wngkha. Je somoi chini lai thangnai 5 bosor chini MDC chini Ananto sir jokhon tongphuru, aphuru phano ang BJP ni hwnphano ADC ni bagwi ang bisingtwi khlaiwi chini Mothani bai ang kwrwngwi samung tangwi tongo. Hwnkhe hai phano takrai ADC o bang swkang joining khlainai hinwi ang chongwi tongmani. Phiyaba aboni yagoro borok teisa ano koi kha, ang bai marai kha. Hwnkhe thik ase, ang teisa nai naigrano hinwi ang kha bising bising saichungno chongwi tongkha. Phiyaba haino hai election lai thangmani moment ni pore hwnkhe omo haino omo hai wngwi tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang kha bai khuk bai khe mane bwkhano kwrak khe bwchakha, tabuk hwnkhe le ang tei oro tongliya. Tamni hwnkhe bubagrani je naharmung, je bubagrani samung tangmung, bini bebak wngkhono ang hamjagwi, je omo hai kheno ang tongnai, tei omo hai kheno je o swngcharo tongsak eba kheba joto din ani phan tongsak, bubagrani samungno tangwi thangnani bagwi ang tini haino hai bubagrano naharwi ang tini Tipra Mothao phaisok bai. Hambai. Bwswk voter twi phaikha tini? Voter hwnkhe to ani nok ni voter tongo, chini nogo kaitham. Tei omo hai khlaiwi ani bising basang to tongo no, abo huijak hai no. Hwnkhe tini kaisa borok phaina tongo, bo sokpailiya, chini oro thwini jaga wngwi tongo ba, bo sokpai manliya. Phiyaba tongo ani, amo haino tamni khe ang to kwcham party khai phaima ba. Hwnkhe baksa hwnkhe chini borok rok abono kirijago. Omo hai jaga thang hwnkhe ang omo hai de manya wngno. Hwnkhe employee khlainani nogo hwnkhe bo je jaga chakri khlai tongmani o jagani transfer khlaijaknani kirijaknai kwbangma podre pod tongo. Phiyaba bo bwskangni chini panchayat election o hwnkha bo bebak joto o voter rok vote manbaino abo chwng kha khlaio. Hambai. Nini mung khe? Ani bumung hwnkha hwnkhe Prashanto Debbarma. Swkango kuno podo tongmani ba BJP? Swkango hwnkha hwnkhe ang mondoro samung tangwi tongmani hwnkhe aboni pore vote o bo ano general secretary rijak. Aboni pore hwnkhe change khlaite khlaite khlaimangno tabo ex no hwnma hwnkha ta. Haiphano ang o daityo rokno kuno gurutto riya. Je jagao je samungni daityo barja rijago o samungni mote je samung tangwi maya khe amhai samungni pod manwi bo tamo lab ba. Mungsa bai. Hambai aswk.